ARSA nojuwan báiyain de mukabela goijjé de Busidongor mazé hás gorí yíanor héndilla Mog bagir torfóttu 32 zon Mog bagi moijjé buli hoiyóne tará news or mazé leikké de héndilla kessú hóbor loi. Arkanor bútore héndilla ARSA báiyain de din bodin maredde yíanore bordac gorí no fari Mog bagiye. Ehón fura duniyare guzori guzori buzar de yíanor kessú hóbor loi yíanor. Ar Malaysia pes Anwar Ibrahim loi yíane hás gorí yíanor Thailand or Prime Minister loi yíane duno zonor boithókor mazé fañssán córot loi yíane Rohingyar mamela hól goríbo hoiyé de yíanor kessú hóbor loi. Bangladecor Prime Minister ziba Doctor Yunus, Doctor Yunus asé, ibá loi yíane hás gorí yíane Japanor dui lombor president loi yíanor mulakat óiye de héçe bútore Rohingyare sáñt di modot gorí zaibo hoiyé de yíanor kessú hóbor loi yíanor. Ar hás gorí yíanor Cainar raza loi yíanor hás gorí yíanor Bormar bútore ziín hátiyar ze party ókkol asé hás gorí yíanor MIA mazé de héndilla TMA or torfóttun de héndilla, torfóttun tarár loi boithók goríbo yíanor héndilla Bormar military loi yíane mukabela sáte hotá hoibo de yíanor kessú hóbor loi onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maradar bái, bogum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 2 macor aijja óilde 3 tarík. Maradar bái, ki hoitó sailé hás gorí yíanor ehón Mondur de Busidong ar Rasidong. Mondur mazé hás gorí yíanor ARSA nojuwanor torfóttun din bodin héndilla hámla gorónor duara héndilla Mog bagi ókkole din bodin dhorar de héndilla yá dehá zar. Kiyólla buli hoilé Arkanor mazé ziín zetorilla party ókkol asé hás gorí yíanor Murung asé héndilla, Sak asé, Samma asé, héndilla Musolman asé, Hindu asé, dhoilla bodhoilla koum ókkolore yára to ARSA ye zalai buli hoiyóne tará midiyar mazé video ókkol tulle. Ehón Mog bagi, Mog bagi de, Mog bagir hélafot de héndilla Murung ókkole, Murung ókkolore Mog bagi zalar de héndilla buli hoiyóne ar Rohingyare yó zalar de héndilla bordac gorí no fari Mog bagir torfóttun héndilla Arkanor bútore héndilla soler de zindigi iín loi yíane zodi muúntu zodi samne zodi zindigi gorá fore, ehón zodi hoódde óile, eçé manúic basi tákon na mane ki muá muckil óibo, hoiyóne ar héndilla Sammar torfóttu de Murungor torfóttu héndilla interview diyóne fura duniyare elan gorí dehá de héndilla yá dehá zar. Hás gorí yíane ARSA nojuwanor torfóttu din bodin mukabela gorónor duara Mog bagir loi yíane hás gorí yíanor toi tará din bodin hóti zar goi de héndilla buli hoiyóne Mog bagi tohón Mondur de Busidongor mazé dhora dhori goi de héndilla yá dehá zar. Maradar bái, aró sáte sáte héndilla January macor 24 taríkka héndilla hono hama 2025 or mazé ziba Busidongor mane Encang buli hoiyóne zaga asé, héndanor mazé héndilla mukabela goijjé de, gáñthir mazé mukabela goijjé de, íbar mazé tokoriban hás gorí yíanor ARSA nojuwane mukabela goijjé de, íbar mazé tokoriban 31 zon foijjonto héndilla Mog bagir torfóttun Mog ókkol mori giyé buli hoiyóne héndilla Indian news or mazé leikké na dehá de héndilla dehá zar, ar Mog bagir news ot leikké. Toi maradar bái, aró sáte sáte héndilla tokoriban ítara 20-30 zonor uore foijjonto héndilla gáil óiye buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun no hoileyo kintu India ziín dalal ókkol asé, media ókkol asé, hás gorí yíane Bormar ziín hoeggúa media kini yíanor ítara use gorédde asé, ítarar torfóttu héndilla añára Rohingyar muhálef hotá héndilla mane ki ARSA, RSO, REF, Islami Mas, tinnúa sairgúa dhai party miliyóne héndilla Mog bagire Busidongor mazé hámla gorí yíanor 30 zon, 31 zon foijjonto Mog bagi ókkol mari félaiye buli hoiyóne ar aró héndilla 30 zonor uore uore gáil óiye buli hoiyóne héndilla tará news or mazé leikké de héndilla yá dehá zar. Maradar bái, aró sáte sáte hás gorí yíanor Bormar mazé ze hono homan hás gorí yíanor Arkanor mazé hás gorí Bormar bútore ehón sairgúa tinnúa party loi yíane hás gorí yíanor Cinar boithók loi yíane hás gorí yíanor Bormar ziín president asé Min Aung Hlaing military r boithókor mazé boi yíanor héndilla gorí yíanor Bormar mamela hól goríbolla buli hoiyóne Cinar president or torfóttu ziba MAD asé de íbar torfóttun ar Mog bagi ar uggúa asé TNLA. E party tinnúa, e tinnúa miliyóne hás gorí yíanor héndilla tinnúa dhair torfóttu miliyóne hás gorí yíanor Cinar boithókor mazé ar military zimmadar ókkolore matá ene héndilla gorí military loi yíanor héndilla mukabela sáte cúndor gorí yíanor mezar mazé boi yíanor héndilla ziín siyasi mamela asé Bormar bútore ehón maramari soler de ínoré bon gorí yíanor political hísabe gorí mamelare hól gorí yíanor Arkanor bútore ziyata táibolla buli hoiyóne ar sódorir héndilla bebosta, sódorir business or bhumika barai yíanor loi zaibolla buli hoiyóne héndilla Cinar razar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Mog bagittún elan goijjé de dehá zar. Ar hono homan MAD torfóttun elan goijjé de dehá zar. Tar baade hono homan TNLA torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dehá zar. Tará tinnúa team miliyóne héndilla ziba Mahmud Appu buli hoó, Mahmud Appur zimmadar ziba asé, íbar torfóttun héndilla hono homan meeting or sáte héndilla military loi mukabela sáte héndilla meeting or sáte boi yíanor Arkanor de Bormar mamela ziín maramari soler, iínor hól goríbolla buli tarár torfóttu razi rabbot óiye hoó de héndilla yó dehá zar. Maradar bái, aró sáte sáte héndilla hono homan Malaysia Anwar Ibrahim loi yíanor ar Thailand or agor ziba leader accíl hono homan raza, Híba loi ene meeting óilde time or mazé hás gorí enar héndilla Malaysiar mazé areggúa hono hában ehón Thailand or zibá miyala fuar asé, óiye hono hában. Ibá loi enar dui torfóttu mili ene hás gorí enar ASEAN decór hono hában héndilla fañssán foijjonto córot loi enar Bormar mamalare din bodin Bormar mazé zulum ókkol bari zargói de, inolla bóli hono dhoilla bodhoilla torika loi ene héndilla koum ókkolore zulum gorédde, ar Rohingya bóli hoó, ar oinno oinno koum ókkolore de mara dóra gorédde, inore bonno gorédde, inolla bóli hoó enar Bormare héndilla ASEAN meeting or mazé dhakái ene meeting or sáte gorí enar fañssán córot loi enar mamalare hól gorí enar ze hono uggúa zatore héndilla cánti de kamiyab dibolla bóli hoó enar, ar nizor hók de, nizor hókkan loi ene wafes zai faribólla bóli, nizor góror mazé, nizor barir mazé zai faribólla bóli hoó enar, ar inore security guard hísabe gorí enar raká foribó bóli hoó ene héndilla Malaysia de hono hában Thailand or torfóttu tara dui zonor dormiyanor torfóttu héndilla mocuwara goijjé de héndilla yó dehá zar. Mara dóra bái, enaror sáte sáte héndilla hono hában Japan or Prime Minister zibá hono hában dui lombor president miyala fua asé, ibar torof iba loi enar hás gorí enar Bangladecor Doctor Yunus loi enar, areggúa Muhammad Touhid Hossain loi enar, tara tin zon héndilla Bangladecor mazé sófor óiye de time or mazé miyala fua iba Japan or dui lombor president ibar torfóttun héndilla meeting or sáte Bangladecor mazé noiya business or sáte héndilla start goríbolla bóli hoó enar, ar Bangladecor mazé gór sára bari sára héndilla manúic ókkol asé, tarare modot goríbolla bóli hoó enar, ar zein hás gorí enar Bangladecor mazé Rohingya ókkol aiccé de asé, inore yó modot gorí zaibolla bóli hoó enar, furafuri sáñt di zaibolla bóli hoilé enar, ration ore bec bec gorí dibolla, ar ítarare dabai ocúdor elacor babote héndilla modot gorí zaibo bóli hoó enar héndilla, aró fúañti héndilla Arkanor bútore zetókkon foijjonto Arkanor bútore zodi Rohingya koumore nizor wottonor mazé foóñsai no fare, nizor wottonor mazé zetodin di feçai no fare, etodin foijjonto héndilla hono hában Bangladec loi ene hás gorí enar hono hában Japanor torfóttu modot gorí zaibo hoiyé de héndilla aró fúañti sáte sáte nizor wottonor mazé, nizor wottonor mazé zai faribólla, ar nizor zaga zobin bíçar uore zai enar táki faribólla bóli hoó enar, tarar torfóttun héndilla elan gorí enar, hás gorí enar modot gorí zaibo bóli hoó enar, furafuri Bangladec loi enar mili enar, tarar torfóttu elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mara dóra bái, enaror sáte sáte hás gorí enar Indiar media ókkole ehón Bormar bútore zein mamala, Arkanor bútore zein mamala asé, duwá uggúa media héndilla kini loi zai enar héndilla Bangladecor refugee camp or mazé héndilla hono hában, zibá Dimma Muat asé, Master Dimma Muat, ibá loi enar, aró oinno oinno koum loi enar héndilla hás gorí enar, yar agottú military r hono hában tabbi boinnil, ehón hás gorí enar Rohingya ókkol zein koum ókkol asé, beggúnor héndilla háte háte ARSA, RSO, RAF, Islami Mas beggún meeting goijjé, refugee camp or mazé ek lombor faram, ek lombor block or mazé héndilla hono hában tara meeting goijjé de time or mazé hás gorí Arkanor bútore Mondu de Busidong mazé lorai goríbolla bóli hoó enar, ar zein manúic ókkol loi ene héndilla muhálek ham gorá de asé, tarár loi mara dóra goríbolla bóli hoó enar, yarattú Mog bagir babote héndilla Indian news or mazé dhoilla bodhoilla mane ki attack ókkol goré de dehá zar, ar Bangladecor banor banor Mog inor babote tara dhoilla bodhoilla attack goré de héndilla dehá zar. Mara dóra bái, hás gorí enar zein ehón Arkanor bútore, góronor bútore ze maa boin ókkol asé, tara beggún ettefak ettehad sábe táki faribólla bóli hoó enar, ar Mog bagiye ze kisime zulum gorér ehón, añára maa boin duwá hédin e zulum gorí ene mari félaiye, duwá miyala fuare, juan juan miyala fuare rape goijjé, rape gorí bade hítara zettót mazé fura duniyare elan goré héndilla, mane foroborti miyala fuare dunot tuwai dóri ene mari félaiye de onora fúinno de hotá. Toi yó, iya dhoilla bodhoilla torika loi ene Mog bagiye héndilla zulum goré de dehá zar, onora faroddile mara dóra báiyain, faroddile tara Rohingya báiyain endilla de boin endilla beggúnolla zein góronor bútore asé taralla dua goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Mara dóra báiyain, faroddile video beci beci share goríba, ar ze báiyain subscribe no goró, faroddile subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.